Faatalofa atu loa Samoa Entertainment TV mai Apia i le amataga o lenei foi vaiaso ae usi mai le faafofoga. Talalata mai le aufaigaluega faavaitaimi a Samoa i Ausetalia, e toatolu fanau o lo o i le falemai uma i le taimi na tuufaatia ai le tatou lipoti lenei. O le tala mai le tatou sooupu i Ausetalia ua molia ai nei e leoleo a lea foi atunuu le isi alii Samoa i lona faaoo manua tuga faaaoga ai le auupega matautia o le agaese ma afua ai ona avatu i le falemai le na manua tigaina. O le alii lava lea ua molia na uma ona ia faaaoga le agaese i le isi, ae faasaga ane faaaoga le fagu i le tasi ma avatu ai foi i le falemai. Molimauina o lo o i ai foi manuaga o le na amataina le fusuaga. O latou uma nei, o le a tulai ai le Faamasinoga i le Aso Gafua Asau. O nei feeseeseaiga o lo o tuuaia e mafua mai le ava malosi ma le faaaogaina o fualaau faasa. Molimauina le faateleina o le faaletonu o amio o se vaega o i latou na o atu i galuega faavaitaimi. Saunoa ai le tatou sooupu o lo o taofia lona suafa i le puipuiga ua tauvalea ai latou Samoa i Ausetalia Taulagaina le polokalama ae talosia i nei aumalaga ia filifili lelei aua ne i toe aumaia le auinu ava, ulaula ma fai fualaau faasaina. Talu o faafitauli lava nei o lo o feagai ai ma latou e le gata o le pulega ae o aiga ma aulotu ma falefaigaluega i le tau fofōina o amioga a le aufaigaluega o lo o avatu i Samoa. Ua ta'u sa'o mai lava e le Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Leoleo, Fepuleai Faasavalu, o le taavale a le Malo sa ia faaaogaina lea na lavea ia te ia i le taeao pō o le Aso Gafua o le vaiaso talu ai. Ina ua tatou fesiligia i le mea na tupu, o lana tala, e le o se mea na fuafuaina, ae o ia na kolosi atu i moli i le magafa i Malifa, agai atu i le auala laupapa uamea loloto o Samasoni e fia alu i Maagao i le taeao lea e faataitai lona ofu. Ae o le omo i luga o le auala sa tumu i vaivai, na faateia ai ma taumafai e taofi atu le taavale, ae ua tuai. Ma taumafai ai ia e sefe ia, ae oloia atu ai le taavale i le pa i autafa. Saunoa le Minisita Lagolago na tu loa le taavale ma ia vili le Komesina o Leoleo i le taimi lava lea e logo i ai le mea na tupu. Ma o atu ai loa leoleo o le vaega po o le itu o taavale afi. Saunoa Fepuleai, o lana tala i leoleo e faatino la latou galuega. Sa fai suesuega a leoleo ma o latou faamaoni ai o ia e le ona pe faasuaava, ae le i saoasaoa foi lana alu. O le pa na afaina ia te ia, ua uma ona ia fai i le vaega e ana le pa, o le a faitalia ia ma toe faalelei. Ae o le taavale a leoleo, lea o lo o tu ai nei i le Ofisa o Leoleo. Molimauina e leai se laisene o pipii ai, ma ona foliga e manaomia ona faia i ai se galuega toe faaleleia. Na o tatou taumafai e fesootai atu i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, le Susuga Auapaau Logoitino Filipo, talu mai le taeao, ae oo mai i le taimi o le tatou lipoti lenei e le i tali mai lava. O le Afioga i le Minisita Lagolago o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui o lo o malaga i le aumalaga a le Vaega Faaupufai a le FAS i Amerika, lea na tuua Samoa i le Aso Lulu o le vaiaso talu ai mo Kalifonia. O le aso o lo o malaga atu ai i Alaska ma toe foi ifo ai i Utah i le Aso Tofi o le vaiaso nei, o lo o fai ai le isi foi faatali tele a le aulagolago a le FAS. O sui o le Vaega Faaupufai a le FAS o malaga atu i Amelika e aofia ai le Taitaifono le Susuga a Laaulialemalietoa Leuatea ma lona faletua, o le Failautusi a le FAS Vaaoao Alofi Po, o afioga i faipule e toalua ma isi. Peitai, o le lavea ai o le taavale a le Minisita Lagolago a Leoleo ma Falepuipui i le vaiaso talu ai o saunoa le Afioga a Fepuleai i lona faanoanoa i le mea ua tupu ae le o se mea na fuafuaina. Taua le tatou paaga, ua le tasi pe lua taavale e aafia le magaala lava lea i le kolosi atu i moli Malifa agai atu i le ala uamea i le loto o Samasoni. Ua toe faaui atu ai nei le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui le malae vaalele i Fagalii, lea sa o latou faaaoga mo le vaega o taavale afi i le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Galuega Tetele. E pei ona faamaonia le faamatalaga mai le Komesina o Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, le Susuga Auapaau Logoitino Filipo o le aso 28 o Iulai 2022. O lea faamatalaga faalauaitele o faapea mo le atunuu lautele. Ua fautuaina le faaoo ane o mataupu tau auaunaga i luga o le aualatele ma solitulafono tau taavale afi, faaoo ane le Ofisa o Leoleo i Apia amata atu le aso 28 o Iulai. Sa le mafai ona tali mai le Komesina o Leoleo i se fesili faatatau i le mataupu lea peitai, o lana faasalalauga o taua i luga o lena lava. Amataga o le vaiaso talu ai na alu ai le asiasiga a le Minisita o le Kamupani Vaalele ma Pisinisi a le Malo, le Afioga ia Leatinuu Wayne Sooialo, faatasi ma le Minisita o Galuega ma Felauaiga ma Galuega Tetele, Olo Afoa Fiti Vaai i le malae vaalele i Fagalii. O tapenaga mo le toe tatala ai o le malae vaalele. ma faalauiloa faalauaitele ai e le Afioga a Leatinuu i luga o fesootaiga televavave le toe tatala ai o Fagalii i se taimi lata mai, peitai e le o mautinoa lea vave. Ae o lana faasalalauga na taua ai, o le asiasiga i le malae vaalele i Fagalii, faatasi ai ma le Minisita o Galuega, CEO o le Pulega o Malae Vaalele, CEO o Galuega Tetele, faapea le LTA ma pisinisi a le Malo i le malae vaalele lea, o se taunuuga lena o feoaiga o aso uma a Samoa e lua, e le na o vaalele ae o tatou tagata. Ua tusa ai nei o le vaiaso talu ona faalauiloa e le Faalapotopotoga o le Soifua Maloloina o le Lalolagi po o le World Health Organization, le WHO, le avea ai o le faamai o le monkeypox o se Global Public Health Emergency po o se faalavelave faafuasei o le soifua i le lalolagi talu mai le aso 25 o Iulai 2022. Ae fitu aso mulimuli ane, tatala e Samoa ana femalagaaiga faale-va-o-Malo i tagata tafafao ma asiasi mai. Ma faamanatu mai ai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina le monkeypox e pei ona taua i luga mai le WHO. Taua o le monkeypox e afua mai se siama e seasea lava pepesi, ae a tupu e mafai ona pisia pe a latalata i le tagata ua i ai le siama ma ona auga. O lipotia lata mai nei, o le tele o tagata na pisia i le siama monkeypox ua toe manuia uma lava, e le i faia i ai ni togafitiga ae sa i ai lava ma'i sa tigaina. Ae ui ina laitiiti ni popolega i le siama lea e pei ona i ai i le taimi nei, ae maulalo lava lona tulaga pipisi, ae o le faataua lava e ao pea ona ave i ai le puipuiga. E le i oo mai le faamai monkeypox i Samoa, ae ao lava foi ona mataala tagata taitoatasi e pei ona faailoa atu o le siama lea aemaise ai lava i le taimi lenei lea ua saoloto ai tagata malaga mai i Samoa ina ua tatala ai ona tuaoi faava o Malo mo faigamalaga. O le siama monkeypox, o le siama e mafai ona pipisi mai meaola i tagata ma e mafai foi ona pipisi mai le isi tagata i le isi. O auga e salasala lava o isi e feoloolo ae faasolo lava ina tigaina ai. Amata mai le fiva po o le vevela, tiga le ulu, o maso o le tino, ma fulafula vaega o faamamatoto o le tino. A uma le vevela ona pata mai lea o le tino, masani ai lava o gutu ma foliga faasolo atu i isi vaega ma fulafula faamamatoto o le tino. Ae o le pata o le tino po o le rash o le monkeypox e mumu muamua ae mulimuli ane foliga faapea paupaua ma touluese, o matapou e mageso ma tiga. Ua fautuaina le vaai vave o se fomai pe a aliae ni auga o le faamai. Ua lipotia e pito tigaina ai lava tamaiti pe a maua ai. Ua faaumiumi ai ona loka se vaega o le aufaigaluega faavaitaimi i Ausetalia i lalo o le vaaiga leoleo. Talu e le o lava tagata faamatala upu po o e faaliliuina faamatalaga a le ausolitulafono mai le faa-Samoa i le faa-Peretania. O se faamatalaga mai lea i le tatou paaga o lo o valalata ma le Pulega o Kamupani ae o le Malo o Ausetalia e sootaga i tagata faigaluega faavaitaimi o lo o lau atu i atumotu o le Pasefika aemaise ai o tagata atu i Samoa. Na taua le tatou sooupu ua matuā utiuti le vasega o faamatala-upu, ua le mafai ai ona faataunuu nisi o faamasinoga, ma umi ai ona tolopo pe loka foi le toatele o nisi ona o le leai o ni faamatala-upu. O solitulafono taatele lava o lo o maua ma tuuaia ai fanau atu a Samoa lava ia e afua mai le tagofia o le ava malosi, faaaogaina o fualaau faasa, o le femisaai po o le fetaua'i ma faaaoga ai auupega matautia. O le faaiuga o le vaiaso na avatu ai ni alii se toatolu i le falemai. Talu lava mafuaaga o taua i luga ma oo atu ai ina faaaoga auupega matautia. O lipotia mai e le tatou sooupu, o le faaluma aiga, faaluma matua, atunuu, aulotu, aemaise o tagata Samoa i Ausetalia, amioga le taupulea se vaega o alii ma tamaitai o lo o avatu i galuega faavaitaimi i Ausetalia. Ma ua tatalo ai ae o se tuualalo i le Malo po o le Pulega o lo o filina tagata e avatu i Ausetalia i galuega ia faamaoni ona faatino, mai lava i le siaki o soifua maloloina o tagata ma latou lipoti ane i ofisa o leoleo, ae o se faamatalaga o lena tagata mai aiga tuaoi i le nuu o nofo ai i Samoa. Ua le faailogaina se taimi o le vaiaso e tupu ai fetauaiga i le va o alii. E i ai Ekalesia Samoa i Ausetalia o lo o lolotu i ai isi aufaigaluega ma latou ave i ai le faataua o le filemu, fealofani ma le onosaia o faafitauli. Peitai e oo mai i le taimi o tapena ai le tatou lipoti lenei, ua i lima o leoleo se alii ina ia faaoo manua tuga i le toatolu o le latou vaega i le Aso Toonai talu ai ma ua faia i ai suesuega. Lau Samoa Entertainment TV mai Apia, se isi faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa o le Atua. Soifua.